Dahil naging ulang sa Ako Bicol Party List ang makukusog na pag-ora na na-eksperyensya kasuodma sa probinsya ni Camarines Sur, ngani dai idagos ang wheelchair distribution sa 5 napili nindang benepisyaryo. Saro sa mga benepisyaryo si Tatay Alexander kan Zone 6 Barangay May Anaw, Tigaon, Camarines Sur. Riparo ng gad kay Tatay Alexander ang labing kaugmahan. Dagos na kayang narealisar ang sa iyang kamawotan na maribayan na ang lumang wheelchair kan sa iyang 16 anyos na aking si Randall na may cerebral palsy as in may congenital disease cataract. Talagang dakulawan pong mari ng pasalamat ni ta nakigo pong wheelchair ang aki ko sa dakula pong kaugman ni maray lalo na tinopo ni sa mga ngayon nakapaskuhan kang Ako Bicol Party List po. Dakulawan pong tabang sa iya ta. Nahira ko po talaga di sa aki ko ta. Nahiling mo po ni dong kamtahan kang wheelchair ko ta. Delikado po talaga. Amay na regalo man ngunya nakapaskuhan para kay Nanay Maria Corazon kan Barangay Pequeña, Naga City ang naresibing wheelchair hali sa partido. Dakulang katabangan da kaya ini para sa iyang agom na stroke, 3 taon na ang nakakaagi. Saro na po yan sa dakulang tabang, sa pagpa-check up. Pangduwa po yan pong pag malakaw-lakaw, pag iyan pwede may man siyang iluwas-luwas. Halos din na po siya nagluluwas harong, pero minang araw kayang kasi... Antes ang distribusyon, pigiyahan ang mga benepisyaryo sa tamang pagbilog kan wheelchair. Para kay Minalabak Municipal Councilor Crisanto Bersabe, dakulang bagay nanggad ang ipigdistribute na wheelchairs kan partido. Syerto da kayang mapagyan ini sa buhay kan mga benepisyaryo. Tunay na kasurog na katabang pa ang Ako Bicol Party List kasi sa napakatagal na panahon sa mga nakalipas na taon pamula noon hanggang ngayon subok na ang pag-alalay at pag-asikaso pagtulong ho ng Ako Bicol Party List. Kaya kami dito sa bayan ho ng Minalabak once again sa pamamagitan ho ng Ako Bicol Party List, eto na naman, natulungan na naman kami yung Sigon kay Ako Bicol Provincial Coordinator Bong Magtanong, gikan sa Tigaon, Gowa, Minalabak asin syudad ni Naga ang sa indang mga benepisyaryo. Parte ang programa sa tabang sa karahayan kan Ako Bicol Party List. I'm very glad na ang Kamsur po natawan ning arog po kaning benepisyo para po sa mga kairibahan ko digdi sa probinsya, lalo na po ini may mga hilang so ang mga cases po ninda halos so iba old age, so iba naman talaga may mga acute rheumatoid arthritis, may cerebral palsy like intigawon nahiling. Sigon kay Sally Luces, katuwang nin dadigdi ang free wheelchair mission, asin Children International Bicol Incorporated. Ini naman ang ikaduwang probinsya sa Bicol na natauhan ng libreng wheelchairs. Yan, isa yan sa mga gustong tulungan ni Congressman Saldico, ni Kong Jill, na makatulong ng malaki sa ating mga kababayan. Especially itong mga far-flung areas. Dito sa Camarines Sur, ilang barangay din ang pinuntahan natin. Mientras tanto, nakatalaan na bisitaon kan partido ang banwaan kan Kapalonga, Rinconada asin Kamaligan ngunya na simana. Nga ni ipanaoman ang siring na asistensya sa tulong na pili digding benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.